Salamo se lau whalima, o le vi inga ia Yehova, o le vi ia tavita. Lo ua tuae, le tupu, o te whanene ia te oi, o te whamanu atu foi lo sua whai whaavavau lava. O te whamanu atu ia te oi aso umalava. O te vivi atu foi lo sua whai whaavavau lava. E sili lava Yehova, e tusa ona matuavi ia o ia. E le mawhai ona sue ina lo na sili esi. E vivi atu le tasi tu pulanga ma le tasi tu pulanga iau ngā luenga. Lantou te whailo atu au mea mamana. O te tautala atu i le matango fia o le vi inga o lo mamalu. Atoa mau mea mamana. E tautala tala i lantou i le malosi o au mea matauti ai oe. O te tautau atu foi lo siri ese. Lantou te tau atu lava le whamanatunga i lo wanga le leitele. Lantou te alalanga fia foi i la wamia tonu. E alofa fua mai ma alofa muti vale mai Yehova. E te lengese lo na toa saa. E tele foi lo na alofa. O lo anga lelei mai Yehova i mea uma. O lo na alofa muti vale foi ua iana mea uma na fai. Yehova e vivi atu ia te oe mea uma na e faia. E whawhetai atu fo ia te oe o tangata mi o tua. E tautalatala atu i lantou i le mamalu o lo malo. Ma tautau atu i lo mana. Ina ia whailo atu i le whanau o tangata na mea mamana. Ma le mamalu matango fie o lo na malo. O lo malo le malo le ai whaavavau lava. Ma lau pule au tu pulanga lava lea. E tau fia i lunga Yehova ato umae pau. O ia foi le whatusa o inoe ua whaano uno umalava. E whasanga atu ia te oe manta o mea umalava. E te amatua foi alato o mea ai aso e tatau ai. Olo e whaamafola lo a au. Ma whaama o ona le mana o mea ola umalava. E ami o tonu Yehova i o nāla uma. Olo alofa ia i ana mea umalava na whaia. E lata mai Yehova ia i lantou uma o e vala au ia te ia. O i lantou uma o e vala au ia te ia ma le whamaoni. E whaia ia le mea manao iai o e mātatau ia te ia. E whaafafonga foi o ia i la lantou alanga atu. Ma whaola ina i lantou. E tausi Yehova i e alolo whantu i te ia umalava. Ai whano i te ia o e a mio leanga atua uma. O vio Yehova e tau atu e lo umutu. E whaafetai e tangata uma lo na suafa pa ia. E whaavavau lava.